thina uba siyaba kwenzeka ntoni. Enziba imistake bona abazenzayo uba umkhulu, thina singazenzi. Halleluya. Amen. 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 So ezaa zinto ziba zibekiwe nje phaya, azibekelwanga bona because bona zazibhalwe ku-Exodus, kooNumeri. Amen. Ubheke ezantsi. Amen. Amen. Thina ngosibhalwe kwabasekorinte bokuqala chapter 10. Halleluya. Amen. Thina abantu beli xesha labo sibhalwe phaa. Halleluya. Amen. Njengoba kubhalwe phaa, akubhalelwanga bona, kubhalwe thina. Amen. Kulungiselelwa eyethu ifuture. Amen. Halleluya. Amen. Ukuba if utatomkhulu wakhe wesenza laa nto, wabhuda ubomi bakhe. Halleluya. Amen. Nawe ungenzi laa nto isenziwa ngutatomkhulu wakho. Amen. Amen. Halleluya. Amen. If ye wayesela, uthi hayi, sakhula bekhaya kusela, nawe usele. Amen. Amen. If apha kulo mzi wonke umntu before aye eKapa eqala edlulise ebuhlanti, uthi hayi, utata usenza ngolo hlobo, nawe badlulise ebuhlanti bakhe abantwana. Amen. Amen. If bonke bexhela ibhoka abantwana, uthi hayi, utata naye bexhela ibhoka abantwana. Amen. Amen. Kunqanda izinto ezinjalo ngalaa vesi. Amen. Amen. Kulungisela into yoba bona njengabazenje ezaa zinto eziyana Amen. babhuda. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile phaa, noba bezaa nto bazenza na, kodwa baye bathi waca waca waca, babhubhela phi? Entlango. Halleluya. Amen. Ngoba uThixo zange aneliseke hlobo bathini abenza ngalo. Halleluya. Amen. Ayifuni noba sikrokre ngoba baye bakrokra. Amen. Amen. Ayifuni noba sinqule izithixo ngoba baye bazinqula izithixo. Amen. Amen. Ayifuni noba simane sikhala ngoba baye bakhala kuMoses. Amen. Amen. Abaye baye bakhumbula emva eYiputa ngose bekhuthiwe. Amen. Amen. So kulungisela thina singafani njengabo, sikhumbule phi? Emva. Halleluya. Amen. Sijonge phi? Kwi-future. Amen. Amen. So xa ndisithi mna bendisengxakini, ndathandaza, ndaphumela, ndiyixelele wena loo nto leyo, ndilungisela uba wena nawe xa usengxakini uthandaza uthini? Uphumele. Amen. Amen. Awukho sengxakini ngoba ndiyakuxelela le nto leyo, ndilungisela ntoni? Ifuture. Ifuture. Amen. Ingakusasa, ifuture lingakusasa. Halleluya. Amen. So qho xa uze apha enkonzweni, ufike apho uthandaze, le uthandazelayo ngoku umhlawumbi ingenzeki ngoku laa nto ubuyithandazela. Amen. Ulungisela ntoni? Ifuture. Ifuture. Halleluya. Amen. Noba ungathi eyayo ifemeli mayisikeleleke, emveni koko ngomso ubone ukuthi anisikelelekanga. Halleluya. Amen. Laa mthandazo wakho uyongena phi? Kwifuture. Kwifuture. Amen. Uzobona kunyaka olandelayo seningasokoli.